Tere kõikidele! Väga tore on siin olla ja väga tore on oma poolt toetada siis kõige sellega, kuidas meie siis riigi infosüsteemi ametis ehk RIA-s oleme siis personaalse riigi poole liikunud. Mul on kombeks ikkagi öelda, et tegelikult see personaalne riik ei ole justkui mitte midagi uut. Me oleme step by step, samm sammult sinna suunas võin öelda julgelt, nii kogu mina olen pardal olnud 3 aastat tagasi alustades liikunud. Kuid nüüd on selles mõttes saanud see kogu personaalne riik sellise tugeva katuse, kuhu alla me saame väga tugevalt tuua siis kõik need tegevused, mida me siis ühes IT-majas oleme teinud, mida me oleme siis platvormide poole pealt loonud, kuidas me oleme siis jälle kas e-teenused või mina on juba lihtsalt teenused, sest täpselt see peabki saama uueks normaalsuseks, kasutajasõbralikumaks muutunud, kuidas me oleme teenuse omanikele lihtsamad töövahendid teinud, et oma siis teenuseid väga lihtsalt juba ka võib-olla siis teise näoga kokku panna, samuti kodanikele ettevõtjatele kogu selline ülevaatlikute teenuste loomine, et lähemalt räägikski siis üldse sellest personaalse riigi kontseptsioonist RIA-s. Nagu ma ütlesingi siis, et meie oleme olnud siis alates oktoobrist RIA-s personaalriigi osakonnana eksisteerinud. Jah, mina küll alles 1. aprillis personaalriigi osakonna juhina, aga nagu ma eelnevalt rääkisin, et 3 aastat tagasi ma alustasin ise siis sündmusteenuste projekti juhina. Ja kui me läksime siis 3 aastat tagasi kuskil esinema, siis küsiti, et oot, mis ime loomad need sündmusteenused ikkagi on, et alustage mõistest. Riigi tasandil on see kõik aega võtnud. Jah, me ei ole veel sellel tasemel, kuhu me sooviksime jõuda, aga ütlen, et järgmise aasta alguses loodame saada ka riigi õigusruumi teha, siis me saame juba rääkida täpselt see, et personaalselt, et teenused tulevadki sinu juurde, sa tead täpselt, kust, sa ei pea teadma seda kohta, kus sa selle teenuse tarbimise alustad, sulle luuakse võimalikult palju neid alusplatvorme, kus sa saad seda teenust pakkuda ja kogu see on nagu kompleksselt ühte viidud. Kohe ma räägin ka siit edasi, mis see siis tähendab. Nagu ma eelnevalt kõnesin, väärtuspakkumine on siis ühe katusel. Me olime ka riigi IT-majas siis erinevate osakondadel ja mingi hetk vaatasime, et meil on ühiskatvust väga palju, meil on ühised eesmärgid. Riik tuleb täpselt selle personaalriigi kontseptsiooniga, valge raamatutega meie siia nii-öelda toetuseks selja taha, et teeme siis juba sellise suure toreda osakonna, kuhu me saame siis alla koondada juba siis RIA-s ka eksisteerinud talitused, osakonnad. Minu all on siis personaalriigi osakonna all on siis riiklik mobiilirakendus, mis juhu esimene etapp on jõudnud lõpule, ehk siis eesti.ee mobiilirakenduses ja liigume siit järjest edasi, et järgmise aasta lõpus pakkuda siis väga paljusid teenuseid juba siis Eesti äppi kaudu. Siis masinõppe keeletehnoloogia, siin me mõtleme siis eelkõige bürokraat, juturobot, tuleb hoogsa peale erinevad keelemudelid, kus me saame siis pakkuda veel asutustele sellist tuge info kiiremaks leidmiseks ja riigiga siis kodaniku riigiga suhtlemiseks. Siis sündmusteenused, see kus mina siis 3 aastat tagasi alustasin, et oleme selle poole veel teel, et jah, paljud teenused tuleks ise kodaniku jõuda, aga juba oleme teinud esimesed sammud, väga suured sammud ja see, et inimene ei pea teadma, kust tal ühe teenuse tarbimiseks erinevates asutustes liikuma peab. Oleme viinud ühte kasutaja teekonda, üks tervik, seal ühel teenusel võib all olla elusündmuse tarbimiseks 8 asutust, ja sujuvalt ta on ühes teenuses, siis saab oma nii-öelda selle lõpptulemi kätte. Ja riigiportaal, nagu siin me kuulsime juba positiivseid sõnumeid, et eesti.ee, see on siis see meie siin nii-öelda peamine katus, mis koondab kogu selle personaalse terviku siis ühe katuse alla. Kõige suurem väärtus, mis mina tooksin välja, on see just see taaskasutamine, üks see võimestamine ja teenuse omanikaga tõhusam suhtlus. Et kui me vaatame Eestit, et just kui oleks väike riik, et mis seal ikka siis nende asutuste vahel suhtlemine on,
aga tegelikult on , et kui sa lähened alati riigile sellise uue vaatega , et loome nüüd midagi , sul on vaja käia erinevate asutuste , ametite juures rääkimas , samuti seda eesmärki tutvustamas , siis tegelikult on hästi lihtne , kui tuleb sul taha juba selline tugev raamistik , et , et nii me teeme , see on uus lähenemine , me ei räägi võib-olla isegi enam e-teenustest , me räägime e-teenustest , me ei räägi sündmusteenustest , me räägime uutest teenustest , et , et läbi selle me oleme püüdnud siis ka sellist väga suurt võrgustiku luua . Terviklik ühtsus , loogilisus , see on see , et hästi lihtsaks teha kasutajale , kõigepealt Eesti kodanikule , edasi juba jah , väljapoole , et sa ei pea täpselt teadma , kellega sa suhtled , millises asutuses sa pead käima või , või nõu küsima , vaid sul ongi väga lihtsaks see tehtud info pakkumine ja sa saad kenasti selle , kenasti ka sellest aru . Arenduskulude , kui me räägime siin IT-maja tehnoloogia , tehnoloogiline kompetents , et arenduskulude minimaliseerimine , mis ma siin mõtlen , on see , et just nende komponente taaskasutamine . Meie maja on suur , meil on 280 pluss inimest , peaaegu 300 seal juba selle aasta keskpaigas ja me näeme oma majas juba , kus me saame tegelikult juba loodud tükke siis taaskasutada täpselt selle personaalse riigi täpselt võimestamiseks , mõtestame mingid platvormid ümber , kuvame ka seda siis uut mõtete teenuseomanikele , asutustele , näiteks Siseministeeriumis on üks sündmusteenuse teenuseomanik , et kogu selliste väikeste tehnoloogiliste arenduste puhul me saame ka hakata vaatama juba nende sellist siis taaskasutust . Ja , ja nagu ma ütlesin siin alguses , et väärtuspakkumine suureneb , et just sellise infoteenuse kiire loomine , kui siin mõtlete , et mis see siis infoteenus siin ole , et eesti.ee , see ju artiklid on olemas , siis kogu selle tegelikult raamistiku ülevaatamine , et selleks on meil loodud väga head tööriistad RIA-s , et kus me saame juba varasemalt 2-3 nädala asemel panna infoteenuse kokku erinevate asutustega koostöös 2 päevaga . Et see kiirendab meil veel võimekust sellist liikuma selle personaalse riigi suunas . Andmevahetus , mis on praegu kõige suurem selline , ma ütleks , väljakutse Eesti riigis ja , ja kui mõelda , siis tegelikult ju andmevahetus üle X-tee toimub . X-tee on ju Eesti riigi üks selline esimesi andmevahetuskihte , kus andmed ju liiguvad , aga andmevahetus just nende erinevate asutuste vahel , et siis RIA kui sündmusteenuste näiteks nii-öelda vahendaja , teenuste , erinevate asutuste teenuste vahendaja saab ka selle õiguse neid andmeid siis inimesele näidata . ja siis automatiseeritud suhtlus , siin ma olen mõelnud siis just see bürokraat , juturobot ja selle siis kogu selline ka võimestamine . Lühidalt tõin ka siia põhimõtted , et inimene ei pea teadma , on üks selline kõige suurem põhimõte , milline asutus teenust pakub , kus ta seda saab , temal on näha ainult see jäämäepealne tipp , tal on tema andmed , minu võimalused ja kohustused . kõik seal all , mis on all , seal vee all , platvormid , tehnoloogiline baas , mida RIA-ga loob , registrid , erinevad tehnoloogilised tükid , see on tema jaoks nagu täiesti peidetud . see on see , mis toetab ja võimestab siis nii-öelda neid teenuse pakkumist ja , ja kõik seal üleval nagu ongi , et väga suur pluss , kui ei peagi minema riigiasutusse kuskile suhtlema , vaid sul kõik toimibki iseenesest . Kättesaadavad teenused sõltumata asukohast ja ajast , siin ma tooksin siis täpselt eesti.ee , riigi eesti.ee mobiilirakenduse , kus ongi see , et sa saadki riigi teenuseid olenemata asukohast tarbida ja olenemata ka siis esituskihist . Teenus on lihtne ja mugav , proaktiivne , usaldusväärne , see on hästi oluline , et siin ma saan tuua ka näiteid , kus on see proaktiivsus , usaldusväärsus , et ma võingi riigi kätte oma andmed anda , need on usaldusväär- , riik on usaldusväärne , ma saan selle alusel õigeid pakkumisi , toetusi ja , ja võib-olla 1-2 klikiga saangi selle teenuse siis justkui tarbitud . ja informatsioon on selgelt esitatud , ma ei tea , kui palju teil on võrdlustel varasema portaali eesti.ee artiklite või nii-öelda sisuga , siis seal juba oleme liikunud selles suunas , et mida inimene tänapäeval tahab , hästi kiiresti , kompaktset infot , ruttu oma siis asjad aetud , portaalis me olemegi liikunud sinna suunas , kus me tegelikult vaatame tervikuna juba kogu artikli nii-öelda info kuvamist läbi , sündmusteenused on jälle hea näide , kuidas me oleme siis esitanud need väga kompaktsed inimesele selgetes sammudes ja , ja see lisab ka sellist kiirust .
toetavad näiteid , tõin ka selliseid pilte , et muidu ma siin ainult räägin , aga see , et just kuidas me saamegi omalt poolt nüüd siis eelnevate esinejatega seda kõike nagu võimestada ja ka praktiliselt siis näidata . Et siin te näete siis praegu abiellumise sündmusteenuse vaadet ja siin ma ütlesin ka , et kogu see , mis on siis varasemalt olnud portaalis ka artiklitena erinevates kohades selles pikas megamenüüs laiali , oleme kõik toonud koostöös Siseministeeriumi SMITiga siis ühte vaatesse . Siin all on sul võib-olla , siin on kuskil neli asutust , kui sa siit sammudest liigud , aga kogu see teenuse tarbimine inimesele toimub tegelikult ainult ühes aknas . Et ta ei näe , et ta liigub siin vahepeal erinevate süsteemide vahel , läheb e-rahvastikuregistrisse , siis juba on näiteks nimevahetusel Transpordiameti kodulehel , et jah , see ei ole veel tervikuna valmis , aga kui nüüd andmed saame ka siin all liikuma , nagu ma ütlesin , saame selle õiguse taha , siis tegelikult on kuni lõpuni abielu registreerimiseni tal siin kõik toimingud tehtud . Mainin veel nii palju , et alati peame jääma ka nendel nii-öelda e-teenustel uutel teenustel ka selline võimalus , nii nagu ta on varasemalt eksisteerinud , ehk kõike saab teha ka veel paberil  aga selle teenusega oli huvitav see , et kui me läksime siis 2023 aastal laivi , siis e-avalduste esitamine hüppeliselt kasvas , ehk et siis see juba vähendas ka tegelikult näiteks kohalikul omavalitsuses perekonnaseisuametite nii-öelda füüsiliselt siis töömahtu . Siin olen toonud siis sellise kompaktsuse , et nagu ma eelnevalt ütlesin , et inimene ei pea teadma , kus ta tegelikult selle teenuse saab tarbitud otsast lõpuni , vaid tal on väga kesksed kohad , ongi siis mobiiliäpp , siin ma olen toonud mobiiliäpi praegu näite , on eesti.ee ja ta teab , et kuskilt see alguspunkt on alati olemas . jah , vaatame juba sinna suunas ka , et me saaks integreerida laiemalt riigi siis iseteenindussüsteemidesse , kas siis linkidena või siis suunamistena , et selleks on ju meil ka endal Riias see KOV-SSO , mis on ülihea ilma sisselogimiseta inimesele võimalik siis ühest süsteemist teise liikuda , aga see on selline kompaktsus siis . Siis andmejälgija , siin on , võibki tuua võib-olla näitena toetavaks siis usaldusväärsus ja läbipaistvus , et see on siis see , et kus inimene saabki siis näiteks andmejälgija kaudu enda tutvuda siis enda isikuandmetega ja nende töötlemisega siis riiklikes andmekogudes , ehk et siis proovige , kasutage , et jälle selline läbipaistvus , mille kohal ka meie siis , kes on väliskülalised käinud , alati ahetavad , et vau , kuidas see riigi tasandil on võimalik . Et ja siia ka järjest lisandub meil juurde siis neid infosüsteeme , kus need päringud siis toimuvad . Kuidas siis oleme liikunud siin Riias ja üldse siis koostöös siis ka Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi personaalse riigi suunas ? Riigiportaali eesti.ee uus personaalse välimus , mida ma siin all mõtlen , on see , et kui te vaatate ka eesti.ee kodulehte , siis seal oleme kujundanud ümber väga tugevalt siis avalehe , kus inimesel on mitte menüüst enam otsimine , vaid on väga selgelt eraisiku ettevõtja teenused , ja sealt alt on kohe teise punktina , toon välja , et personaliseeritud töölaud , sa näed oma pilti , sa näed oma laste andmeid , isikukoode , viimaseid retsepte , ehk et kõik see , mille kaudu meie oleme saanud selle sisendi , et inimene vajab , oleme toonud ka kõik sinna juba sellele töölauale väga selgelt välja . Ehk jälle see info kiire leidmine , kättesaadavus ja nii edasi . Riikliku mobiilirakendusega ehk eesti.ee äpp arendused käimas , see nüüd on siis meil esimene etapp on turvatestimises , teine etapp on kolmanda etapiga töös ja aasta lõpus , ei taha lubada kuupäeva , siis loodame , et on igal Eesti inimesel siis see äpp ka taskus . Jah , siin on ka õigusruum , et see on meil saanud selliseks suureks komistuskiviks , aga liigume sinna suunas , et kõik see isikut tõendavate dokumentide seadus võimaldab ka meil siis juba tulevikus näiteks ID-kaarti , juhiluba näidata ka äpis . ja teenuse loomine kasutaja huvist lähtuvalt , et kõik see , mida me monitoorime siis juba praegu personaalriigis ja seda ka siis nüüd tööriistana järjest siis parendame , et see võimaldab meil siis ka vaadata , et mida siis tegelikult päriselt ka tahetakse  ja sündmusteenuste arenduste jätkamine , et siin ma olen välja toonud ainult paar osa , kuna see nimekiri on tegelikult ju 10
10 ettevõtja sündmusteenust ja 10 kodaniku sündmusteenust, mis järgmise aasta lõpus Euroopa Liidu programmiga peab olema meie poolt siis tehtud. Nii, ja siin ka järgmise teeb postkast 2.0, et lanseeriti me siin kolm nädalat tagasi. Tehti väga selliseks, kuidas ma ütlen, selliseks nagu tuleviku tükiks, ehk et see on esimene siis RIA selline mõtleks tehnoloogiliselt selline väljakutse, kus me hakkame seda postkasti pakkuma ka siis microfrontendina. Ehk siis see võimaldab selle, et me anname siis asutustele selle tüki ja asutus saab siis selle postkasti oma kas kodulehe, oma teenuste mooduli, mis iganes juurde ka integreerida. Ehk et ta ei ole ainult siis nii-öelda RIA selline keskne, et sa pead ühendama siis eesti.ee-ga, vaid me saame ka juba pakkuda selliseid väärtustloovad tükke väga lihtsalt teistele asutustele, riigiasutustele. Ja see on ka üks näide, kuidas siis riigi ja siis riigi poolt edastatud info on siis ettevõttel ühes kohas. Et nagu siin valimiste teabelehtedega oli, et tekis segadus, et hiljuti, et siin nädala aega lahendasime, et kuidas ma ei ole, minu ei ole jõudnud veel valimiste teabelehed Gmaili, minu enda isiklik Gmaili tuli väga palju pöördumisi, siis ongi alati see, et see postkast, riiklik postkast ongi see, kus sa saadki inimese suunata sinna vaatama seda valimiste näiteks teabelehte, ehk see viimane õige info on aati seal olemas. See, kas tal on see teenusepakkujaga Gmail, on ta kuskil kinni jäänud, on ta chunkis, see juba tegelikult on siis inimese enda selline enda vaatus. Bürokraati juurutamine, et siin on nüüd see, et jah, et see tehnoloogia, AI, kogu see muu maailm liigub kiiresti eest ära, aga püüame siit leida bürokratis nüüd ka minu eestvedamisel väga sellised väärtustloovad tükid ja mida me saame siis juba nii RIA tervikuna teenustele eesti.ees kui ka siis juba teenusomanikule pakkuda. Andmejälgija, siin nagu te nägite, et on läbipaistvus, usaldusväärsus, selle siis samuti teenuse toota edasarendus, nõusoleku teenus, ehk et siin on nüüd kaks osa, et siin on täpselt see, et kuna need sündmusteenused näiteks, toon jälle sündmusteenused näiteks, on see, et ta on vabatahtlik teenus hetkel Eesti riigis defineeritud, et sul on võimalus ka paraleelselt klassikalist teenust tarbida, siis peab küsima inimeselt enne teenuse tarbimist nõusolekut. Et olema välja arendanud ka selle mooduli, et inimesele enne siis teenuse tarbimist võimalikult lihtsalt see nõusolek anda, linnutades kas või kobar nõusolek, ja ta saab sealt siis liikuda edasi. Ehk isik annab siis riigile nõusoleku oma andmeid siis töödelda. Ja andmevahetusteenustes, see on nüüd see siis, kus need andmed liiguvad märkamatult ühest siis sammust teise, ühest asutusest teise, järgmine see nii-öelda etapp käivitab järgmise etappi ja inimesele see on kõik tegelikult nähtamatu, ehk siis see jäämäe pealne siis alumine siis see osa. Seadistamise moodul, siin ma ütlesin, et on siis selline väga lihtsasti kokkupandav teenus, ühe kuni kahe päevaga on meil võimalik erinevat asutuste õige info olemasolul kokku panna ja seda ka portaalis siis välja näidata. Ja erinevad analüütika tööriistad, nende osas käib ka pidevalt selline ajaga võidujooksmine ja just see, et mida me oleme siis arendanud ja mis siis toetab tegelikult seda analüütika siis poolt kõige paremini. Ehk saaksime pakkuda veel paremini nii kasutajatele kui ka teenusomanikule sellist toetust. Ühtne kasutaja teekond, et samuti selline hästi oluline just uute teenuste loomisel, see on siis see, et kas või ongi need sammud sul seal teenuses, sa tegelikult ei peagi teadma, kes kuidas pakub, vaid sul on see, et sa algus lõpuni saad selle teenuse ühe korra ära tarbida. Siis teenused lähtusest elu või ärisündmusest, infoteenus andmevahetuseks. Siin me kunagi, kui me läksime sündmusteenustega ka teele, siis oligi see, et hästi palju segadust, et oi, aga mida te siin loote, et te loote ju infoteenuseid, et mis see siis ära ei ole. Aga pannes selle riigi keerukuse ja selle meie tegevuse nagu kokku, siis olemegi eraldi teinud etapid
ja meie näemegi, et neljas etapp, ehk see kõige kõrgem etapp, kus me saame rääkida ka riigis proaktiivsetest teenustest, on veel natukene kaugemal, aga me saame selle nii-öelda kolmanda etapi luua juba selle andmevahetusega, ehk pakkudagi vastavalt siis inimese elusündmusest juba talle seda toetust. Suhelda riigiga teadmata, milline asutus inimesele vajaliku teenusega tegeleb, et samuti juba eelnevalt katnud, et oleks sujuv ja ühtne teekond. Ja liidestamine, teenuste liidestamine minimaalsete kuludega, see on ka see, et kus igal ju ametil on loodud oma infosüsteemid ja see, et pakkuda välja seda ühes aknas vahendajana eesti.ee-s, nüüd varsti ka mobiiliäpis, see on hästi oluline teenus omanikele, et ta ei pea aega ja oma asutuse ressurssi, nii finants kui inimressurssi väga palju selleks siis ka raiskama, vaeva nägema. Ja meie selline nagu mõte või see ongi, et disain ja tehniline teostus on RIA. Muidugi ma ütleks, et siin kuskil 80% on ka väga palju äri sees juba, et ikka see, et see teada andmine või see nii-öelda info jagamine erinevate partneritega on igapäevane töö, ainult tehnilisest teostusest ei piisa ja eks sellega me siin oleme kogu aeg liikunud. Mis on järgmised sammud? Võtas kokkugi siis selles, et üks riik on erinevad esituskihid, eesti.ee desktopade näiteks ja eesti.ee mobiilirakenduses. Ehk täpselt see, et inimene tulebki, soovibki näiteks, võtamegi siis näiteks abielluda, siis tulebki, ta teabki täpselt, et ta lähebki siis kas eesti.ee portaali desktopi vaatesse või siis võtab juba taskus selle äppi ja saab siis sama teenusega kenasti sealt tarbitud. Olemasolevate teenuste muutmine ja täiendamine, siin eelolevalt juba rääkisin, kus me parandame siis eesti.ee portaali siis üldist tervikut, uued elu- ja ärisündmusteenused, võib-olla siin ettevõtja poole pealt on ärisündmustena just ettevõtja andmekaardi, mis on meil väga hoogsalt läinud saanud positiivse kasut tagasidet, et kui siis inimene logib sisse, valib seal ettevõtja rolli, siis ta näeb seal juba andmekaardilt kõik oma siis ettevõttega seotud andmed. Ehk juba profiili järgi kuvatakse talle väga kompaktselt ka ettevõtja andmed, plus võib-olla ka siis kohustused, mis on ta riigi ees ja mida ta saab siis sealt juba minna vaikselt täitma. Infoteenuses saab andmevahetusega teenus, seda me ootame ise ka väga, et järgmise aasta alguses loodame, et veebruari lõpp 2025 on meil see siis ka juriidiliselt olemas ja saame sealt siis juba pakkuda ka andmevahetusega teenust. Seadistamise mooduli edasiarendus, see on siis nüüd see tükk, kus siis ma rääkisin, et saab ime lihtsalt kokku panna infoteenuse, olenemata sellest, kas sul on 5, 6, 8 või 10 ametit tal ja näidatagi seda väärtust just ka meie siis asutustele ja meie siis igale ka Eesti inimesele, et teha see info veel kompaktsemaks. Microfrontend võimekuse arendamine, see on nüüd enda majas selle aasta lõpuga, ma ütleks, et saab valmis. Esimesed, et alati on see minu põhimõte, et alati jagame enda sees, teeme enda sees need põhimõtted ja siis tuleme välja poole. Ehk nüüd ongi see aasta veel see aeg, kus me siis läbi riikliku postkasti kui ka sündmusteenuste püüame oma majases microfrontendi sellise nii-öelda positiivsuse või selle kasu välja tuua, kuna me saame seal väga hästi nende toodete peal seda näitena teha ja siis juba saame järgmise aasta alguses minna ka pakkuma seda siis asutustele. Ehk mis see lühidalt tähendab? See tähendabki seda, et asutus ei peagi enam siis oma iseteenindussüsteeme siin välja mõtlema või seda, et kuidas ta oma teenuse selle tervikuna sinna iseteenindussüsteemi paneb, vaid me võiksime vähendada kogu seda iseteenussüsteemide hulka, et asutus tulebki väga konkreetse väikse tükiga meile, meil on kogu raamistik tehtud ja selline tehnoloogiline baas ja me saame juba pakkuda seda välja siis läbi nende siis kesksete kohtade ja tal on juba see, et see lisab seda nagu
seda väga suurt seda võimekust ja seda powerit juurde. Ja kõik sellise keskse teenuste edasiarendus on meie jälgi artiklivaramu. Artiklivaramu siis lühidalt ongi see, kus on siis Eesti riigi asutuste artiklid. Ja meie siis oleme Riiana siis loonud sellise keskse koha, kuhu me tahame nüüd järgmise etapine lasta ligiga teenusomanikud, asutused, kes siis väga lihtsalt saavad oma infot uuendada ja see info läheb kohe igale poole portaalidesse laiali, et ei ole selline käsitöö nagu praegu suhteliselt. Nõusoleku teenust integreerimine teenustesse, samuti kogu selle, nagu ma ütlesin enda, meie siis esituskihtidesse, plus siis ka väga palju eraisikute pakkujaid kasutab nõusoleku teenust. Näiteks ma toon siin Euronics on off, kui lähete järelmaksu taotlema, siis seal tegelikult nõusoleku teenus on juba eraasutustel taga olemas. Siis keskne volituste haldamise infosüsteem pääsuke, võib-olla olete kuulnud, et see on siis ka ettevõtjate sündmusteenus, ja selle edasi arendus. Ehk siis ettevõtja juht saab väga lihtsalt näiteks volitada oma raamatupidaja tegema mis iganes järgmisi protsesse ja ta ei pea selleks seal väga palju vaeva nägema, et seda volitust anda. Ja samuti saab ka tagasi võtta. Riiklik postkast 2.0 jätkuarendused, seda ma rääkisin, et micro frontend võimekus infosüsteemi siis integreerimine ükskõik kuhu siis süsteemi, eks seda postkasti riigi ja asutuse vahelist suhtlust saaks väga lihtsalt toimetada. Ja disainisüsteem Veera, et see on siis riiklik disainisüsteem, mis on ka siis Riias eestvedamisel ja see siis annab selle raamisti, kuidas me need teenused loome. Et kogu see disaini protsess, täpselt see, et milline see siis parim ja mugav kasutaja kogemus on, et see on siis kogu selline raamina meil, suure disaini raamina meil kokku pandud. Aga mina tänan kuulemast, et kui on küsimusi. Küsimus selle Emrigi appi kohta, et mis need keeletoed seal on, et mis keeled on kaetud ja... Ja kas ta on tegelikult ikkagi ainult kodanikule, et kui me räägime mingid näiteks e-residentidest või välismaalastest, et kas see neile ka kohandub? Jaa, meil on niimoodi, et esimene etapp on kõigepealt keeltest. Keeltest on kolm keelt, nii nagu meil on portaalis, Eesti, Inglise ja Vene. Teenustega liigume nii, et esimese etapis on kodanikule, teises, mis on nähtamatu praegu arenduses, on august, september on ettevõtjale. Ja järgmise aasta alguses tuleb meil siis samuti need ettevõtja sündmusteenused. Ehk kompaktselt ikkagi kõigile, et olenemata, kes sa oled, kas kodanik ettevõtja, saad sa sama loogikalusel nagu eesti.ees. Just. Noh, loodame. Ja, loodame. Millal see kodanikule ikkagi täpselt? Selle aasta lõpus. Loodetavasti siis. Tere, mina olen Märt Taro ja mul on selline küsimus, et kuulates huviga presentatsiooni, et Haridusministeeriumiga koostöös me oleme arendanud niikast mikroteenuste põhist arhitektuuri juba päris tükk aega, kus me saame siis kutsuda üles inimesi, kelle on häid mõtteid, et kuidas mingisuguseid probleeme lahendada, et nad nii-öelda lahendaksid oma probleeme ise. Ja need siis reeglina hakkavad toimetama startupidena, see on meie soovitus, et siis nad on ka jätkusuutlikud. Üks asja, mida nad siis teevad, on ka see, et nad peavad eksportima oma teenuseid. Seal on nüüd praegu juba üle 10 teenuse, millel on üle miljoni kasutaja maailmas. Kokku on umbes 80 tiimi, kes toimetavad erinevate teenuste arendamisega. Alates kõneravist, kuni tudengite vastuvõtu halduseni. Ma mõtlen seda, kuidas see kokku läheb selle pildiga, millest sina praegu rääksid, et seal hariduses selgelt need teenused arenevad selle tõttu, et neid on kellelegi vaja. Nad muudavad seda riiki personaalsemaks nendele lastele. Samuti need asjad on eksporditavad, ehk siis inimesed, kes siin saalis täna istuvad, ma arvan, enamus nendest võib-olla omavad kuskil mingit kohta, kus nendest rääkida. Et nad on eksporditavad by design. Et kas meil oleks mingisugust varianti, kuidas on kaks maailma oma vahel kokku tuua siin ühe pildi peal? See on väga hea mõte. Ega see täpselt, nagu ma algus ka ütlesin, et see nagu see laiem pilt või see sama see koostöö võrgustik või kuidas me liigume, et mina ise tunnen seda, et see on alles nagu alguses,
et need ühiskohad, see, et jah, riigi teenuste pakkumise me leiame need, noh, kas või nagu sa ütlesid, et kogu see välja ka, väljapoole see kuvamine pluss see, need valdkonnad, mis vajaksid sellist nagu võimestamist. Et ma arvan küll, et noh, see peab vaatama neid, jah, kuidas meie nagu see, et taha võtta nagu väga sellised lubamatuid eesmärke, et riigi tasandil on tulnud väga palju sellised komistuskivisid, takistusi, aga ma usun, et targalt planeerides me kindlasti saame, et miks ma nagu seda ütlen, on see kogemus meil varasemalt, et kui meil oli ka programmina näiteks haridusvaldkond väga kenasti siis meie teekaardil sündmusteenusena sees, siis seal me põrkusime kohe nagu ikkagi väga kiiresti tagasi, see oli 2 aastat tagasi, et oot, et esiteks on see, et juba riigi tasandil haridusvaldkonna pakkujad kohalik omavalitsusi on 79, seal on igaüks oma erisüsteemide sees, siis tegime ka väga suure mahuka analüüsi selles osas ja aga me jõudsime sealt väga leal järeldusel, me peame kuidagi teistmoodi sinna lähenema, et võib mõelda, jah. Just. Yeah.